Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ëdï ca rëër wën wek aɣet ban thöl. Ke ka ke rɔt kaŋ, ë yom läät miäk, ka ke rɔt kaŋ looi. Arëër min thaa 2, ke dhil thaar cït kënë. Ba tïŋ, ke loi kuɔ piɛth arëët. Ana të ben yɔ lɔ thök thïn alë, ka bun atɔ̈u, Jakop atɔ̈u. Ku ka cïn bun wär bun, thiɛɛr ë Bɛ̈nydït, acïn bun wär bun, aya dai lɛ̈k kɔc kɔ̈k cath kënë aya. Ke kë ba lueel ëtɛ̈ɛ̈n, an bï lɔ̈ŋ, Isaiah Kuɔt yïn ca leec, cïn an cɔɔl, it really is honor. Ku Diktor, kë ca looi, amir wɔ piɔ̈ɔ̈th, cï man cïn e piŋ. Apiɛth ba Nhialic aa leec, ago nyuɔɔth ë kë cï rɔt looi. Bible atɔ̈ ke jam arëtic ye kakë. Yen ë kuɛ̈n acie kë koor. Yï ba tɔ̈u class yic, yï kɔc yï piɔ̈ɔ̈c acie kë koor. Nɔŋ ka kɔ̈k kör lɔ̈ŋ, I'm sure this time ajɔl lɔ ke tak keek. Muk ë mïth ba paan ë nyan wei. Ë ka ka piɛth ë bɛ̈n bei, ënë cuöt ë bɛ̈n lueel ë Nhialic nɔm. Raan ë cï muk bï la waar anyiɛɛi arëtic, kë cï looi Khartoum wäär, ku tɔ̈ Khartoum. Atɔ̈ ke Bɛ̈nydït ë police, ku acï gämde cï bɛ ë Muslimin, Muslimin jɔl liep bɛ̈n wäär acie Muslimin ku aɣɔn thɛɛr. Aa ye kɔc peei, ku acï gämde cï bɛ nyuɔɔth, arëk bï looi abun, abun ëmɛn tök wën. Ka ya lueel, mïthku ka cï gämdu acï gɔn nɔm. Ku lɔŋ yï lɔ̈ŋ acï Nhialic cïn lieu thïn. Ka ɣɛn acïn kë ba lueel, ee piööc ŋa ba lueel, piööc piɛth atɔ̈ ku piööc rac atɔ̈. Piööc wën nu lueel ë monydu yen nhiaar Nhialic, ee piööc piɛth. Aɣet cï wook, wo kɔckuɔ, wo, nɔŋ wɛ̈t awën cï ë ŋar, Jaŋ, Mohamed, wën ŋar woka, ye bɛ̈r këdï acï lueel wek kɔc piɛth. Ku aya gam kë cït kënë. Lok tueŋ apiööc, tɔ̈ku piɔ̈n de gäm, ku loiku baai. Cɔku piööcda piööc piɛth nɔŋ ke kööl, Nhialic bï tɔ̈ kenë week. Lɛ̈ŋku Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda, ku läŋ Bɛ̈nydït Nhialic pïïr në rin ke Yecu Kërtho, ëlë na mɛt kɔc ke rɛu ke diäk rin cän ë tɔ̈u në kɛmken. An, agäm thïn koor cï mɛnh nyin Matha ku yɔ̈k ë kur jɔt rɔt, ka jɔt rɔt bɛɛr. Ayï jam Bɛ̈nydït, ayak tɔ̈u në yï wɛ̈tdït tɔ̈u në weyiic, këriëëc bäk thiëc abï a luɔ̈i week. Wo läŋ në ëköölë, ba wä thiɛɛi, ba yiɛ̈n ke mïthke. Ba yiɛ̈n ë tiiŋ ë Bɛ̈nydït, ku yï lecku kë cïn ë kony, ku alec cïn ya kë cïn en kony. Cï nyuɔɔth cï man ë Mary, cï man Hannah, cï man ë Nauman, kɔc cä kek aa cï ka luɔ̈i këpiɛth ë Bible yic Bɛ̈nydït, ayï yïn lɛ̈k yïn Nhialic cï rɔt ë waar. Yen aa lɛc ŋa cïn ku yïn ëkööl, na cï ku cä gääu, ku ku tɔ̈u thïn ke miɛt ë piɔ̈u, ca yïn wok ëköölë. Yen thiëëc akutnɔm, ɣet bïk lɔ thök ëlë ke ke piɛth, ɣet bïk lɔ ɣän kënë ke piɛth. Ku cɔk miɛt ë piɔ̈u cä bɛ yïn wok, ye dhöl cït kënë, piɔ̈ɔ̈c wok piɔ̈ɔ̈th, ago lɛc, wo yïn aa leec, muk mïth aa muk, muk bɔ̈ rɔt muk ë bɛ̈i ë riɛŋ yic, ba yïn bïn wo kuany thïn, ku yïn buk leec. Ka yïn piɔ̈ndu piŋ yïn wook në rin ke Yecu Kërtho, Bɛ̈nydïtda. Dɔ̈ɔ̈r abun aba jɔ lɔ̈k lueel, ba jɔ lɔ thiɔ̈k, Bɛ̈nydït tɔ̈ kenë week. I'm happy, an cï dek piu, ayäc, don't worry. Acï kë ca jɔr, athiɛɛi Bɛ̈nydït, ku Bɛ̈nydït abï tɔ̈ ke week. Nhialic tɔ̈.